Siseh ka lawm. A si ahcun ka pa tuan na van chimmi chung khan mah cun hika zawn khatalei kan unau hna te khatalei nih an hmuhmi ah Chinland Council hi le CNF timi hi te Chinland Council le CNF i pehtlaihnak kong ah hin a si tikah an zumh lo an chimmi tam deuh hi Chinland Council timi zumh lo kha le cu ba um rih seh. CNF hrimhrim hi an i teltum dan ke tuan lo na van chimmi kha vote 27 khan representation 27 khan 15 nan ṭhumh cang ko bu ah CNF kha i chairman kha Pu Zing Cung kha Chinland Council ah chairman lila si, ralkap lei tlaitu zong Chinland Council ralkap lei tlaitu te pawl zong hei ti hruainak a cung lei ah khan CNF kha an um rih hna caah atu na van chimmi CC cu ready kan si nan timi ah CNF lei nih hin teh atu cu CC lei salon CNF khan van kan chim piak le te CNF nih kan i kom khawhnak si ahcun hruaitu ṭha pi kan ngei ko. Mah caah cun CNF hi cu a lu bik in cun kan um ti ai lo timi phungphai hna te nan ready maw timi te kha hruaitu lei ah khan CNF i tel lo a lu bik hrawnghrang ah ti i tel lo nak ding in te khuakhannak hna nan ngei maw? Atu ah Chinland Council zong thimnak a rau lai ti kha kan theih pah tikah mah khi ah khin teh atu CB he nan i tonnak kong he pehtlai in thimnak hruaitu thimnak kong ah hin teh nan zoh ciami khi nan i timh ciami hna um maw timi te kha va kan hrawmh ta le te. Si mah zawn hi a biapi mi zong a si i a phe vun pet ding zong kha thil har ngai a si. Zeicahtiah cun thin thil khan ngai a si. Zeicahtiah cun kannih hi CNF hi nawlngei duh caah sinak duh caah a dirmi kan si lo. Kan miphun a dinchuah khuachuahnak ding, kan miphun hi miphunpi bantuk i kan i chuah khawhnak ca i volunteer pum ai pemi kan si. Cun nihin ni tiang kau dan hei chim u si law CNF hi zeitik hmanh ah nihin ni tiang kha political party kan um lai lo timi zong kha kan party policy si. Cu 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 ti bu in mipi nih an theithiam lomi le budang nih an theithiam lomi kha cu keimah pumpak bak khan ka khuaruah a har ngai. Ka khuaruah a har. I cun bianabia a si ko. Um, minung kan zummi um ahcun CNF theng nih khan kan la lem lai lo timi kha cu kan ruah cio lai ka zum. Kan miphun ṭhatnak ding a kan hruai khotu taktak self determination, self rule phan kho ding i a fitmi kan hmuh ah kha cun kan duh te ko lai ti kha keimah pumpak kha kha kan ceih do kanmah chung zongah. Asinatein kan thlah duh lomi cu self determination and self rule he a peh he ding i ruahnak a ngeimi le mi mi zei kan ti le a tling lomi hna nih a kan hruai sual lai timi kha cu keimah pumpak zong ka ṭih ngai. Khami zawn te kha cu mipi zong nih khan rak ruah u law. Zeicahtiah cun Chin miphun ca i tawhlan hi tuah hi vawlei cungah har cem ka ti. Kan holh kan ka a khat lo tikah a zei group pakhat nih ṭha tein a tuah hmanh ah khan holh dang a hmangmi hna nih khan thil ṭha an hmu bal lo. Unity a har cem vawlei cungah unity khawh a har cemmi cu Chin miphun kan si. Mah kha holh pakhat kan hrawm khawh lo caah a si. Holh le che khat te ta myo kan timi zong kha holh si. Cun a pahnihnak ah chaw le va hi kan ram hin zeihmanh a chuak lo. Kan ram ah vawlei kan va vawlei hi motor an tip in va zuar usila fangkhat hmanh hong hmanh an cawk kho lo. Chaw le va um lo ahcun tuchan ah khan dothlennak rian ṭuan khawh a si lo. Chaw le va a thawng a hau. Cucu cucu a si caah khan nihin ni tiang CNF i kan i peknak hi a si lo dan an kan hmuh pengmi kha cu aw ka keimah pumpak in party leikap in ka chimmi si lo maw, keimah pumpak ka khuaruahhar ngai. I cucaah cun na ka chimmi cu a donghnak ah hei chim u law miṭha a fitmi a kan hro kho tu a um ahcun kanmah CNF lei zong nih khan kan thlah ko lai dah ti kha mah kha khi phe kan pennak si selaw kai lawm.